Hola mi gente, ¿cómo estamos? Espero hayan tenido un buen fin de semana, una buena semana. Hoy estamos acá pues grabando lo que es un video que me han estado pidiendo un suscriptor desde hace varios días. Hoy la vamos a cumplir. Voy a entrar a lo que es la zona de la fogata aquí en San Jorge, Cantón San Julián. Así que aquí vamos ahorita para que vean un poquito cómo está la fogata. Ya me lo habían pedido varias veces y cumplo. Aquí es la casa de Don Beder y pues allá para allá vamos para la tapada y aquí a la derecha vamos para lo que es la fogata, gente. Ahí para que recuerden, estamos manguitos, es para que vayan recordando lo que es su cantón, gente. Vamos a darle un poco de espacio, para lo más despacio posible para poder ver, ¿verdad? Y sin hostigar a la gente. Como pueden ver, aquí estamos entrando por la quebrada, lo que es la fogata ya en estos momentos, para que ustedes logren pues ver un poquito, recordar su cantón. Miren cómo ha cambiado desde que ustedes ya no están acá, y así se van a divertir un poco. Vamos a entrar a lo que es la parte principal, el camino principal, lo que es la quebrada. No nos vamos a meter a las divisiones, nomás quiero mostrarles acá. Vean acá cómo está el ambiente, para que se recuerden. Miren, estos son cambios, estos cambios también lo hicieron más a muchos, porque también este era otro tipo de reto, yo me acuerdo. Y aquí ha cambiado bastante las casitas, las han arreglado. Ahí está una calle, ahí para allá otra, y pues aquí pueden observar lo que son las casitas. Y miren, este muro también es un cambio que antes no estaba. Ahí pueden observar más o menos cómo está el ambiente acá, para que vean cómo es la cosa hoy en día aquí en la fogata. Ya que me lo habían pedido, aquí estamos mostrándoles. Así ustedes pueden observar aquí de Tola. Aquí está la señora partera. Aquí a mi derecha era la donde la partera. Este terreno es donde la partera. Este terreno es de donde vive Esteban, si no me equivoco. Sí, cabalito, la casa de Esteban. Y pues aquí pueden observar, así están las cosas hoy aquí en la fogata. También fueron peligrosas en invierno. La pobre familia esta les escapó a caer la vez pasada, pero han arreglado ahí con la máquina también, ¿sabes? Han sacado tierra. Pueden observar esta bunda, es solo acá. Pues este cantoncito, este caserío, mejor dicho, caserío La Fogata, ya me lo habían pedido varias veces para que viniera a grabar, porque hay suscriptores que querían verlo. Y pues espero hoy sea de su agrado el video, de logren disfrutar un poquito acá de lo que es el video. Así que ahí pueden observar, ¿verdad?, cómo está la cosa hoy acá. Pero hay para allá, gente. Eso se va para lo que es el campo. Nosotros vamos a hablar acá. Los que se acuerdan, venían a comprar donde Julia. Allá está el molino, hasta la tienda de Julia. Ya se miran las casitas, y ahí está el molino también. Este callejón pues es la autoentrada a la fogata, que viene aquí cerca de lo que es la tapada, gente. Ahí pueden observar. No me salió bravo, por lo menos. Ahí está el molino. Tengo un quero que antes trabajaba ahí, y pues ahí veníamos nosotros a estar. Veníamos vía las novias acá. Son recuerdos, dice ahí. Así que, no, hombre, aquí ya prácticamente, gente, salimos a lo que es la tapada. Ya pueden observar lo que es la tapada. En aquella zona está lo que es la tapada. Y pues vamos a terminar el recorrido pues metiéndonos al otro callejón, que prácticamente para mí es parte de la fogata también. Y pues así vamos a ir finalizando. Vamos a ir a salir allá abajito al terreno donde antes, cuando no estaba la cancha del río, ahí jugaban la gente del mogote y la fogata, para que se recuerden. Este es el otro callejón acá de la fogata, para que ustedes logren observar acá, ¿verdad? Aquí vamos, como les digo, a salir allá al terreno donde antes se jugaba la gente cuando estaba la cancha del río de Plata. Estos callejones, pues los que están en el norte, yo sé que varios se recuerdan de ellos. Se me quedó viendo con ganas.
Así pueden observar un poquito de cómo está el ambiente acá hoy en estos tiempos. Tienen el ganado, así que así pueden observar, gente, cómo están las cosas. Allá al otro lado es la quebrada, a la principal para nosotros. Y pues ya llegamos acá, gente. Vaya, el terreno en el que jugaban antes los muchachos cuando no estaba la cancha del río era ese que se hizo, el terreno plano. Ahí sale a lo que es la quebrada de San Jorge y ya entramos por allá nosotros, aquella zona. Como pueden observar, ese terreno ahí jugaban antes, me imagino que se acuerdan bastante, antes de que hicieran lo que fue la cancha del río, aquí se jugaba. Y pues los recuerdos quedan ahí, ¿verdad? Ya tienen la cancha, pues allá juegan. Y pues aquí estamos, gente, las casitas de aquí cerca, para que vean ustedes cómo está ahora el ambiente. Y pues con estas tomas vamos terminando lo que es el video, ya que por fin ya pasamos. Como pueden observar, vine a dar donde pasé hace ratito, pues entré desde ahí abajo y subí ahí para arriba. Así que, gente, espero les haya gustado el video y pues espero que se suscriban al canal, denle like, no se olviden compartir con su familia y les agradezco mucho el apoyo que están dando. Y así con estas imágenes los dejo desde acá para que ustedes puedan, pues, observar un poquito. Como les digo, así era antes. Ahí está el terreno, este terreno les sirvió de campo de fútbol en aquellos tiempos. Así que ahí estamos, gente. Gracias y no se les olvide suscribirse. Nos vemos hasta el próximo video.